Ve na vata mũnene wa atongoi va nthĩ ya Kenya kũmanenga ndaĩa ene nthĩ ala mamasakũie na kũmethukĩĩsya kana kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo vate kũũmya ngoo na ũng'endu. Kwĩanana na mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩ kana kethĩwa atongoi nĩmakethukĩĩsya ene nthĩ ala mamakũnĩie kura na kũatĩĩa wasya woo, maũndũ nĩmekwaĩla na maũndũ ma mũuo mayĩendeea kwaĩla va nthĩ ya Kenya. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Father David Muvaa wa Our Lady of Fatima Katolonĩ, ũla wakũlya namo maovisaa ma volisi maikatĩĩe myamũlo ĩla ĩkumwa nĩ amwe ma atongoi na kĩthũi na kũtũla mĩao. Daniel Mwongela na maũvoo. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ndaneenea vaa kanisanĩ wa Our Lady of Fatima ũla wĩ Katolonĩ, nĩwaelesya kana atongoi nĩmaĩlĩte kwĩthukĩĩsya ene nthĩ, na mũno mũno atongoi ma makanisa, nĩ kenda kũtongoesya ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Tunaongea 4.2 trillion budget. Lakini ukikuja kwa maneno ya ugatuzi, unasikia wapatie 400 billion. Almost 8%. Kanisa letu, maaskofu wetu wakisema hii ni kidogo. Na jameni, the country is not on the right path. Nimesikia wengine wanajibu kanisa. Kanisa ijibiwi. Endeni msome Kings yote, muone viongozi wa Israeli walipokosa kuwatii viongozi wa Mungu wa kanisa, ilienda aje? Walikuwa wanaenda vita, wanauliwa huko, ama wanashindwa vibaya. Hata hapa kwetu, padri hapa hatakuja kuwa MCA, hatakuja kuwa mjumbe ama naibu gavana. Unabishania na yeye nini? Si ukuje umuulize, ukiona kuna shida umuulize shida ni nini, akwambie hawa wananchi wanahangaika. Please do this. Tumefika wapi? Serikali yetu inabishana na kanisa. Hiyo tuangalie na kuacha, hiyo haitatusaidia. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Father David Muvaa wa parish ĩno ya Katolonĩ, ũla waelesya kana atongoi maĩlĩte ũtongoesya na ũng'endu na kũtũmĩa maovisaa ma volisi kũmatelemya ene nthĩ. Tuhudumie watu wetu, tuwahudumie na heshima na mtaona mema. Amesema tuombee viongozi washikane. Siwezi elewa mbona tumekuchagua, tumechagua yule, alafu wewe unaelekea upande wa kuua. Mbona unaelekea huko? Yaani unaelekea huko tu. Na yuko ng'ombe wa lugha hii. Hata nini, vijana wetu. Unajua ukienda maandamano, wale saa hii umeambiwa upigwe risasi, na unaenda. Hujui hiyo damu inaanza kuuzwa wapi. Na unaenda. A lot of evil things going on. A lot of evil things going on. Tuombee nchi yetu. Na tuombee viongozi wetu, wale ambao tumewachagua, wale wa huku. Wale wa huku. Tuseme sasa, tuseme hapa tu karibu Machakos Town, kwa sababu ni Machakos Town. Tuwaombee. Najua hapa kuna supporters wa kila mmoja, kila mmoja. Lakini mahali ambapo watu wanauawa na hakuna mtu anajali. Anaambia polisi, najua wako hapa. Acheni kuchezea binadamu. Wewe ni binadamu kama hao. Wale askari ambao mko hapa, najua mko. Wengine in uniform, not in uniform, hakuna shida, ni kawaida. Please, please, please. Don't just follow the law blindly. Why should you kill somebody? Why should you shoot? Why? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ.